kembali lagi bersama aku Austrinda. Ini saudaraku Keke dan aku juga membelikannya, tapi ini punya Keke. Yuk kita pakai. Lalu kita punya mainan, ya kan? Dan ini squishy. Ini squishy-nya apa? Squishy jamur. Jambu. Ini jambu warna ini nggak enak tahu. Tapi udah apa? Udah crack. Ini udah crack no. Ini dan ini slow. Ini betul sedikit. Ya gitu lah. Terus apa? Ada motoran, babynya lagi naik motor, terus rambut panjang. Dulu gantian. Ini ada rambutnya panjang banget, ini keriting. Samaan ya? Iya. Ya ini motornya dan samaan. Kita beli samaan juga. Dan ini tisu aku. Tisu kita berdua. Iya. Dan ini tisu aku. Iya, nggak apa-apa. Udah. Dan ini tisu aku sama saudaraku bernama Nina. Iya. Halo. Dan ini tempat tisunya itu tahu gak bergambar frozen. Ini juga wangi tahu. Wanginya itu slow banget ya. Wangi jambu. Nih makan ya. Ketemu lagi nanti. Dah. Jangan lupa komentar, subscribe, komen dan